رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. O maarenmu tawhidi dunkono, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O da tunka bannanti gana mama, alhamdulillah. Lenki juma xore ke, Fare sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a gille Makka na li Madina, sine 1443. O go sinen xasu ɲerundindi, o go tini saban pana, horoman xasu ɲeni. Lenke na tampillonda na tonga Alla ɲagana, Alla na horomanda xeerinda na handa barkan kino daga su komantenga. Nangi mo Nabillahi Isa alayhi salamu terenga sine 2022. O go sinan xasu hillandinga. Lenki gana tampillonda karagonga. O maarenmu, alhamdulillah, o lenki xutubanga. O masala babu be go maxa ku ko dantantu bakka. Kenya hibe gani hillan kappenga. Tawhidu menta. Tawhidu nganta serebe maxa na tu ho ntan maxa. Tawhidu nganta serebe maxa Alla hajuntan gollendi ngani. Ken mana maxa o ra ku ko dantantu ɲo digamu tawhidun kamma o ri hillan kappenga. Bana na katana tawhidu ɲime ha musiri. O na reti hin tayinnenga, o nda tayinne ke tu hibe gani, a wo ɲana sababu o na la tu bakka hillan kappenga. Keɲeni o ga masala lenki kebe kamma hillan kappe taxandaranu hille be gaya. A go su ga tu moxo be di ŋa, o nda ti hillan kappe, keni na hotana ragana a batu nan kahu kamane kallaŋutenga subhanahu wa ta'ala. Idan ken pillan kappe de hay kene kenga, o wa tu nanti golle be gani, anta gemme Alla moxon da bencudi. Anta linga Alla dangani, Alla ma dunga yaga. Suratu Nisa noxon Alla ra aya liti ta hillo. Alla ti subhanahu wa ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. Riwaya tana di ngani malla aya tana di kan hunnati, فقد ضل ضلالا بعيدا. Walla ɲagana Alla no raga su kiti baka hillan kappenga. Ken mana maxa o ri ti hillan kappenga, babunu hilli malla taxandaranu hilli be gayi. Taxandara sikkandi ke xa fare. A juti kenga siri. Moxo gara masala ga kamma jumari Alla no wunun futu kattaya. Kengani hillan kappe hoxuntenga. Ho xore ŋononga. Ho tugunne ŋononga. Awa ho hoxunten xananonga. Alla no kisi kusuya. Izan o ra misali leti ho xoren kamma lenki o maarenmu. O nda ti hillan kappe xoren ni kiyaya. Golle su gononga. Golle malla o na ti batiye ho gononga, batiye be gan xawa Alla dangani. Na ɲa Alla tana dangani, an na tu hillan kappe ɲeni kenga. Misali ndi, a gemmon ca Alla bana dangani. Anta gemme moxon da mencuri na salle nuxu keren kere, jinna da, malika da, xifare da, malla hadamare, malla waliyaro kundu menu, kenta gemme moxon da mencuri. Anta gemme maarenmu nan xursindi hotana da nan dangi Alla dingani. An gara serebe ngari. Modin taliben tare ngana ndo ke selin kulle, selin dumme malla ke selin binne. A na xursi jinnan dangani malla, a na xursi doman dangani malla, borin daru kundu menu be haykene kenga. Hillan kappe ɲani direct, kunta gemme. Bawnu kun xawa ɲana Alla bana da subhanahu wa ta'ala. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Suratu Ali Imran noxoni ngani katta lagaranga Alla subhanahu wa ta'ala aya bangando dangani. Fare sallallahu alaihi wasallam tawhidun pokore ɲani keya. I salle, i berendi, xursindendi, fati a su ɲana Alla da subhanahu wa ta'ala. Anta gemme moxon da mencuri, ho gani batiye ɲayi. Nanta na ho xeren kare ho tananda kebe ga ta Alla subhanahu wa ta'ala. Idan nan xursinde ho tana dangani, anta gemme aron hillan kappen babu ni ngani. Mono batte, bori batte. Ado kundu me be hagine kusuni hillan kappen pokore. Awa ɲana sabo ganayi. Awa kumen bugandini silamaxu ni ngani. Awa mbakka silamaxu ni ngani. Hillan kappe xoren ni keɲe. Ho tunde ke antan bugandi de, kanna tu awa ngollun ke, awa ngollun po gabe bonondini, bana gar golle surana ken bonondini. Awa ɲa ɲana sabo ganayi, a ga futunu katta hillan kappen po xoren kane Alla no raga su kisi bakay. O nda hamu sata hillan kappen po xoren ngani kebe nda misalu ɲa kini keya. Mono batte direct ngaya, yonka an na ta yugo woni xayi, kebe a go hadamaru maxa nan gaba, kurusinde, a do na hotana ɲaga nan dangi Alla subhanahu wa ta'ala. Noxur samme ran kita, an na ke wali hulane xiri, an na ke doma gume xiri, an na ke jinna gume xiri, a ro no hillan kappe ɲini. Maxa sanga teyre. Na gana Suratul Fatiha noxondi o salli tasu, o tini, "إياك نعبد وإياك نستعين." Alla wo na anke bana batta, wo na demande mudu nan ke ŋa Alla bana maxa. Pourquoi an ŋa tana xilli nan dangi Alla di, subhanahu wa ta'ala? Yo hillan kappen batu na wuri misalu liti ken di ga no maremu. An na tu a diga mangono a ɲangolle ŋuno ŋa. A ɲangolle yogoni kan bane ya. Kebe a go hamini siri. Misale ŋa ni a wa tappen do ho ga ni a wa baxan do kundu menu ya. Misale ŋa ni kuya. A worono hillan kappen ko tugunne di ŋa ni. A ga nda hen ŋa ni faren parisen ŋono sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, hadisa ke ya wa Ahmad da riti hadisa santul fi musnadihi, faren ga ti sallallahu alayhi wa sallam, إن الرقى والتمائم والتولة شرك، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Faren pe ga ra ku hinu sikki ko re nanti hillan kappu ɲa ni. A da jonga ruqa ŋa. Mais ruqiya be silamaxu ŋa ri ti kebe malla sharia ŋa duwo ti kebe ya. An go ruqiya ɲaana ti Alla ayanu ŋa, a ro faren duwawunu sallallahu alaihi wasallam, an na tu basi nta ku ŋa, faren ɲi me digamu ti ku ŋa nanti, لا بأس بالرقى, basi nta ruqiya ŋa, madama hillan kappen ŋa marra di ŋa ni. An ga ra ŋa ra ga ra ariyen palle, Makkan ko ɲi no ga yi ruqiya ɲaana. A tu du ruqiya ŋolona lu ga ɲaana ti kubenu ya, gena hillan kappe ga nta di ta, basi nta ya. Izan sere benu gono wo seru masana kara. Wo masande ɲaana ti digamu benu ya. Amma ɲi hillan kappen digame wa di, amma ɲa digam bure ga di, an da ɲi digame kebe ga ti digam bure yi, hillan kappen digame nta di ŋa ni, digan ciru ɲa ni, an na tu basi duranta ya. Ewa ho sirenke, sikka ga nta kebe di, kebe wo ɲaana ti Alla digan xannu ŋa ay Qur'ana ya, a ro fare sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a digan xannu malla a duwawunu benu go hadisi santuni ŋa ni, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. N ga nda ɲa ho tana ŋa tan na tu hillan kappen babu ɲa ni ke ŋa ken nta gemme moxo nda me cudi. O maremu tawhidi dun kono nda hayinde ndi ŋa ni, ho ga ni ku hadisanu ya, a da ruqiyan ko. Ke bala ti a tamaima ti a da baxan ko, a da tappen ko. Ku su ni hiya hibe ga nta gemme silamaxu ndi ŋa ni. An na tu hari kutanden ŋo hibe meri honne, malla wo ga tini soxen ŋo tawanu do beno, hibe no ga tawo gemme, a nta gemme ken ni ya. O nda ti a wa a sante na Qur'ane bana di ŋa ni. Lommawtu, a do maro men ti mari ŋa ni sikka nta, sere be ga ti maro me sikka nta ke ŋa do maremu. Idan ke ga ni kebe yi, sunna dun ko dun ga daga do kebe a suwarata. Faren ga da ɲa moxo be di sallallahu alaihi wasallam, a ɲa ke moxo ndi ŋa ni. Faren da ko, a da xara jinŋa, a da mini, ko gemme. A ga ran kite ŋa, an nan tu hayi, an na masan paten ŋa, basi nta ya. An ga ne ga kana do kunnu menu be hay kene ke ŋa. N xa ro tappadi de, a jongan xanne ŋa de, a ran xodo ŋa, a ran kitte ŋa, a ran jibandi ŋa ni. O maremu, an da baxan kina ŋa nanti ke hay. An ga na ra saxandi ŋa na ga an ke sun noxoni ŋa ni, an na xalsin kitta. An ke munga ya an daga nte saxandi, an mire ken da ɲa an daga. A ko tanga an daga ga na bana an tiniya, kebe ga an killu ke di ŋa ni. Madama ke ga nti maxa kambo intay. Faren da ke ɲa ko sallallahu alaihi wasallam. Sere be na tammi mallu do, an ga na baga ɲa ro do, وكل إليه, an killu ke sabatana ya kamma. An ken pincuna ya ka, an killu nta Alla di subhanahu wa ta'ala. Bawnu da kanna nanti ke anan korosini. An killun buga Alla di. Ke anan arjana. An killun buga Alla di subhanahu wa ta'ala. Walla ɲaga Alla ro da ga su kisi bakka ke ŋa ga ɲa ho hoya. O nda waro faren xalle ke sallallahu alaihi wasallam. Kutte ke na ha ho hontaya. Na wa a jongi duyire a ɲa kunduro o na wara laga hiyan na ken bana de. Banu faren ma ɲa sallallahu alaihi wasallam. Uhudu gajaŋe ŋa nci mari ŋa ni be su watu. Faren jogi sallallahu alaihi wasallam. Megan kuni ɲa yan golla ke ya. A ra kella mani bane ya. Nci mari ŋa ni Qur'ana noxondi aya gono ŋa go hadamaren men tangara mexen cahari ŋa ni. A wo ga muku moxo be di. Nci mari ŋa ni Qur'ana yan xa faren ɲa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Genan ke ŋa ra Qur'ana tu dina ga yan xa kebe me. Ewa ken xa a ɲi manan du tirni ke ŋa. Awa ken da du korosa da du tangana mexen kuna lo duyi. Gajaŋe ŋa jihadun ko tanga. N xa jogi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yo keta walla ɲaga nan xa. Setanen da do hadamaren men di hakkiren do me naxa. An ga gollen da bencu ɲana Alla no da ga su kisi bakka hillan kappen gollen ŋa. O da misali tana kini hibe ga ni hillan kappen batu ne ŋa diga ma. Nan kuna ti ho tana hibe ga ita Alla subhanahu wa ta'ala. Hillan kappen gollen ɲa no mara mono lato bakka ya nta gemme moxon da bencu di. On kuna ti ho tana hibe ga ita Alla. Abu Dawud hadise malla ay gono ŋa ŋa kita Tirmizi noxon ŋa ne nangi. Awa Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma hadisa sante ŋono ŋa. Farenti sallallahu alaihi wasallam. A ti, من حلف بغير الله. Sere be nda kuna ti ho tana ŋa na dangi Alla di, فقد كفر وأشرك، أو كما قال عليه السلام. An ga kuna ti ho tana ŋa na dangi Alla di, a tan kahir na malla, an da hillan kappen golle ɲa o maremu. Ken ɲa ni walla ɲaga na Alla ro na ga su kisi bakka hillan kappen golle ŋa. Ken ɲa ni nan kuna ti ho tana ŋa hibe ga ita Alla yi, hillan kappen ko tugunne ɲa ni Alla ro na ga su kisi bakka yi. A do diga me xa wono ŋa ŋa mo kuna ŋa ba, Alla ri faren ŋa nda duŋe, an ta gemme moxon da me cudi. Alla nda duŋe ta ɲeme. Faren duŋe nta ken di sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maxa miri na tanga nda ti Alla bane ken ho ken ay. Alla nda duŋe ta ɲeme. Hari faren ɲime ken ŋa sallallahu alayhi wa sallam. A konni moxo be ni Alla nda duŋe. Faren ɲime birantaxu ni xo nanti Alla ri faren ŋa na duŋe, an ta gemme, an ta liŋana. A da mi konna jonde tay yaxu ku dumbu a sigira bane. A tan nin ka ho Alla subhanahu wa ta'ala. An ga ma ɲa ŋa konni Alla nda duŋe ken palle. Aha, Alla ken konni. Nka Alla ri faren ŋa na duŋe. Alla ro karsa na duŋe. Karsa ken palle ta ku ken kiyama ɲaana ta. Alla halle ken ballanna karsa ko. Yonka nan tanna Alla ro sere ɲokko nanga ma ɲa ŋa ko nananti Alla halle ken palle karsa. Alla do de mare. Ken palle karsa de ma den kanari. Alla nda duŋe. A ŋoda gollo gumbane. Alla nda duŋe ŋoda gollo gumbane. Mais Alla ri faren ŋa na duŋe ken ta gemme moxon da men cidi. Ken ɲi no Alla ɲaagana diga ku be no ga konni. Onu korosi sira yi wono rono hillan ka pen no ɲeni. Misali ɲeni ke ya. O Alla ɲaagana hamo moxo sira Alla na kinoya. Gina Alla ndo wunu futundi katta jumare insha Rabbul ibad. Hillan ka pe batugune. O rono ken noxondi. A do ga da hadisa be jonŋa Abu Ibnu Mas'ud hadisa ke ga. O na bangande ɲa ka ma bano da hibana ko. O da ruqiyan ko. Ken ŋa ni ruqiya hillan kappe ma ke, ke ɲa kabante ni ŋa ni. A go ɲaana tigde diga mutani hebe no do Alla xallen ŋa tabana. A ra baxan do tappen ko sikandi ke, ken ni a tiwalata. Tiwalata ken biren ŋa ɲi ɲaana. A wa ŋa ɲini yaxun ŋo wumdana karsa kini karsay. Watu nanti vraiment tamme munda malla yaxaren ta yigo munda. O na daga katta domagumun do morin talibun do jinnagumun do sere burun ŋa. Waray dabari ɲaana moxo be di ŋa ni no xanundu meya. Malla nu boxo baka me yaxana. يفرقون بين المرء وزوجه. Wo Alla ga da ko suratu Baqara noxoni mo. Kini hillan kappen gole anta gemme moxo da ben cudi. Daga katti morin talibun ŋa, awa lemme ŋoron yaxi. A hay gena ganti a sere ŋa na malla sereti. Ya andangi Alla yi, an kampi Alla yi na daga katta ke morin talibe. O ga tu nanti faren golle ti ken ŋa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ken ɲa no maro mo Alla ɲaagana Alla na hamma moxo siren kinoya. Tuubi ke Alla na nunde a su ko manten dangani. Bawni tuubu nga ɲa golle sido Alla na ragana. Hillan kappana ngandi hillan kappen gollun toxono nan tolin kata Alla yi. Alla wa jurumu ɲamparan kanga nda kara kama. Balaw ni kiɲa Alla no daga su kisi bakaya. O Alla ɲaagano saron dangana Alla no yaxin dalla ndu na bu gillo no sankino duya. Kubenu ga benena Alla no yaxin dalla ndu na bu gillo no sankino duya. Kubenu ga fata Alla pinno duya na jannatul firdaus kuno du su ko manten ŋa. Alla na barke ro ro mundi, na barke ro ro kitabunu di, na barke ro hiɲaxun ci ko mantuni ŋa ni. O Alla ɲaagana subhanahu wa ta'ala, a na barke ro ro mundi ŋa ni. No ɲa Alla mbatanu haqqe kani moxo di moxo be a linŋa Alla subhanahu wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.